Assalamualaikum, sanak sadonyo urang awak, urang Tiaka di mana saja berada. Ambo agak penasaran, apo artinyo namo Bukik Nyunyuang ko? Dari ma lah asalnyo kato nyunyuang ko, sanak? Ambo cari-cari lewat Google maupun lewat referensi sejarah nan ado, yo ndak bisa ambo menemukan asal muasal kato nyunyuang ko yang manjadi namo bukik di ampiang nagori awak. Namun ado dunsanak kito nan manyarankan bahwa kemungkinan namo Bukik Nyunyuang ko mungkin berasal dari kato gunuang, namun diucapkan dek urang nan, maaf bukan menghina yo sanak, nan kebetulan memiliki kekurangan, yaitunyo urang nan sumbiang atau urang nan longiah. Jadi, sabonanyo inyo ka manyobuk kato gunuang, tapi dek ado kakurangan inyo, mungkin bibia sumbiang atau urang longiah, jadi disabuknyo ndak gunuang doh, tapi nyunyuang. Nyunyuang. Menurut dunsanak kito itu, mungkin itu asal muasalnyo kato namo Bukik Nyunyuang itu. Kalau menurut dunsanak, baa kiro-kiro? Ha, agiahlah di komentar, eh. Tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.